Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog terrorist ókkol loi maramari óiye de endilla kessú hóbor. Yar baade ARSA de ARSO re bazai diyóre Mogor bodda bodda midiyattu kessú hóbor nelaiye, iín onorare añí zanaiyum. Yar baade ar Bangladecor refugee camp or maze Bangladecor hókumotor torfóttu endilla goni goni beca beci dahait ókkolore dóijje de, bodda bodda dahait ókkol, iínor babote kessú hóbor asé bái iín ol. Aziya tarík óilde 26 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aziya roibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre ziín niki maramari óiye de asé, iínor babote zanaiyum bái iín ol. Te foila cúruttu e hotágan añárattu zana foredde, Mongdu Bustangore kobza goijjé hoiyére Mog bagi, Mog terrorist ókkole beca beci zulum ókkol Rohingya koumor uore címar baára cúru gorí diyé. Ar aziya Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Rohingya koumor hon hálot ói giyé ói de hoi faro. Te yar baade yó Rohingya bútore kessú endilla nojuwan morotfuain ókkol, ze tará niki nizor fuziyain, nizor azadi, nizor kúcire kurban goríyore, mone hoilé nizor jan diya foillóddo mozlum Rohingya koumore e zalem ókkolor zulumottu basaimén hoiyóre lorai ókkol gorédde, Mongdut óite, Busidong óite, endilla zaga baza maze onora dekór fúnor. Te ítara endilla soledde January macor 24 taríkor din, buijjó né, ziya añárar Busidongor maze, añárar Busidongor uttoror saide, buijjó né, onora kessúye sinó diya táibo, ar kessúye no sinó, añára siní ende. Ziyán niki Ngainchong hoiyóre fara asé, yáto Delfara hoiyóre fara asé de asé. Yíanor maze 26 taríkor din endilla dinor 2:30 bazottú dóra dóriyoré azinna asorottú foijjonto, yáni 5 baze foijjonto Mog bagi ókkol loiyóre uggúa maramari óiye hoddé zana giyé dóro goríyoré. Te ze maramari uáre endilla mani ki nohó Delfarar maze mani ki nohó ARSAr torfóttu endilla ziín fighter ókkol asé de asé, ítarar sairó dháktu gíri baade Mog bagi ókkolore dóro gorí mari diyé hoddé zana giyé. Ar ítarar zibá niki fight maramari soillé de asé, 2.5 gónta háñsa háñsi endilla sidá soillé, ze maramari uá ónor zoriya 14 zon háñsa háñsi Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi. Yar baade aró 17 zon háñsa háñsi beca beci serious hísabe gáli óiyoré endilla dái goi hoddé endilla zana giyé. Te yar baade bái iín ol, ekkán hotá ARSAr torfóttu yar ageyó boóut bar zanai diyé de asé, yíaiyó zanai der dode. Toi onorare añí lastottu ekká goríyoré mesal diyoré buzáiyum kiyólla hoddé hoilé. Toi hotá baçír mazé hoitó sadde hoilé baçí zeddúr niki ethnic koum ókkol asé de asé, Mog bagir fúañti miliyóre ham gorér, yar baade aza goré, lora sora goré de asé. Ítarare Mog bagir fúañti aza nogoríbolla, solasol nogoríbolla, Mog bagir hémayot nogoríbolla mana gorédde. Te kiyólla hoddé hoilé, ARSAr torfóttu ziín niki hámla gorédde asé, hámla gorédde eçe mumikká zodi tuáñra Mog bagir fúañti asó de hoilé, tuáñra Mog bagi né naki tuáñra awam pablik honó ítara nosaibó. Buijjó né, ek caittá maribó de eçe tuáñra zaiba goi. Te étolla buli age dóra ítara úñciyar di warning diyóre onoráre zanar. Onorá só Arkanor mazé, ohónor thaimor mazé, ohón no, aziyattú bosór age dóra dóriyoré bosór háñsa asór goi, Mog bagi ókkol eén uggúa cátta nai de, ARSAr torfóttu fiça no hádde. Buijjó né? Ítarar gáñthi mazé óite, murar bútore óite, rastattú aza gorédde, eçe óite, dhoilla borilla zaga ókkolor mazé. Te ohónor thaimor mazé dahá za de, hóde Arkanor mazé hóde military nai, hóde Mog bagi hóde ekká powerful óiye né hoiyére, Mog bagir fúañti miliyóre dhoilla borilla goródde dahá zar. Te hás goríyoré hotá gán zana foribó de bái, noóile zetará niki dece bidece asé de asé, ítara hoi no faro. Decór bútore zetará asé, ítara hoi faro already. Beca beci endilla especially koum añárar gínottú óite aró oinno oinno koum ókkol asé. Oinno koumottú aró koum añárar gín beci hás goríyoré buijjó né, hók hotá zari fara foribó. Zetará niki Mog bagir fúañti mili miliyóre oicár kiyamot ókkol maincóre hóran ferecan ókkol gorédde dahá zar, buijjó né ziya. Te ítara bar bar warning ókkol ARSAr torfóttu donor wajá ki, tuáñra gom bonon, sóiyi rastar mazé aiyón, ar Mog bagir fúañti dhoilla borilla zaga ókkolor mazé nozon. Kiyólla faida óibo de Mog bagittú, ódode ARSAr torfóttu zodi hámla goródde hoddé hoilé nuksan óibo de tuáñra nizor koumor bútore. Te yar baade bái iín ol arekkán beci zoruri hóbor, ARSA de ARSO loiyóre bazáiyoré endilla Mogor bodda bodda midiya ókkolor mazé leikké de dahá zar, lamba lamba gorí leikké ítara, onoráre añí kúlasa goríyoré hokkán anik buzái di. Yáni Mog bagir boro zibá niki hotá hoibar ejazot asé de, Kainsuka hoiyóre zibá asé, ítar torfóttu hoiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké de, hóde Arkanor mazé ziín niki awam pablik ókkol asé, Ítara hoóde beca beci hoóde dhoror mazé asé, ítara hoóde aá zaa goittó hoóde muckil ói giyé goi, ocánti perecanir mazé asé, buijjó né, bisa kina goittó zai no farer, uániyan mas tas dóilla bodoilla uániyan saitó zai no farer. Hoóde endilla beca beci hoóde hálot nazuk ói giyé goi. Étolla bóliyóre hoóde ziín niki Arkanor mazé awam pablik ókkol asé de asé, ítararé hoóde añára, ítara nizeré nize hefazot gorí fare de, buijjó né, ítara nizeré nize sefti táki fare de, yáni ítararé hámla goré de éntu basi fare de, endilla hoóde ítararé añára training diyum. Hoóde ar ítararé hoóde endilla zulum ókkol, dhoilla bodoilla ókkol goré de ín hoóde ARSA de RSO, buijjó né, ziín niki musolman hátiyar dóre fati ókkol asé, yar baade hoóde ítara hoóde ítararé mari féler, ítararé dóri loi zar goi, ítara en gorér, un gorér, dhoilla bodoilla goríyoré hoór. Te bái enol yían Mogor midiyar mazé aró lamba lamba goríyoré leikké de asé, aññí edduní no hoóir, onoráre aññí ekká gorí hólase yían buzái diyí de, ehón hotá aññí de ki hoó faro no bái enol. Ehón asól hotá óile Arkanor mazé honó RSO FRSO hodó nái, sirif ARSA asé de, buijjó né? Te ARSAr torfóttu zodi awam pablik ókkolóre maritó, Mok dhumoré zulum goritó awam pablik ókkolóre, Ruáingga koumottú aró házar gúnna Mok bagi ókkol dáito goi, buijjó né? Ruáingga koumor zedún fara ókkol fura diyé de asé, edún edún 10 edún Mogor fara ókkol Ruáinggaye fura di faittó. Buijjó né? Te ARSAye honódin honó hálotor mazé awam pablik ókkolóre zulum no goré, endilla fara ókkol fura no de goi. Buijjó né ziya? Te asól hotá óilde, Mok bagi ókkole zaga ba zagar mazé beca beci ARSAr torfóttu fiça hár. Yíanolla bóliyóre ehón Mok bagi ókkolór hálot hondilla ói giyé hoilé, ítara rastattú aá zaa goittó dua endilla, mani ki no hoó, ziín niki beng tuwa de, fúañ tuwa de Mok ókkol asé uá, íinor dhoilla goríyoré sibiliyan ókkolór longi adde dutire finíyoré endilla goríyoré solasol gorá forer. Buijjó né ziya? Te asólor mazé ítara nize zulum hár de yían, ítara Mok bagi ókkole mani awam pablikor uzu fit gorí der de. Yar baade ehón Arkan hotá aiyér de, ziín niki Arkanor mazé awam pablik ókkol asé, ítararé hefazotilla, ítarar seftilla training ógaira der hoiyóre ítara hoóra. Asólor mazé ítarar hefazotilla, ítarar seftilla no. Buijjó né? Mok bagi ókkole Ruáingga koumor óite, Murungor óite, endilla aró dhoilla bodoilla zedún ethnik koum ókkol asé de asé, ítararé bola zori dóri dóriyoré Mok bagi ókkole training di diyoré, endilla hátiyar dóribolla bóliyoré ítararé estemal gorédde military loi óite, yar baade Ruáingga koumor hátiyar dóre ARSA tonzim zibá asé íbar loiyoré. Asól hotá óilde yían. Te yíanoré ehón ítara ki gorér? Ítarar seftilla training diye hoiyóre, mani ki no hoó, duniyar muúntu basi faribólla, yáni añára awam pablik ókkolóre dóri dóri no loi zair, awam pablik ókkolóre bola zori dóri dóri training no dir. Te añára ítararé dilé yó ítarar seftilla, ítarar hefazotilla training didde, ítararé Ruáinggar folana hátiyar dóre maredde, en goredde, on goredde, íkka hoiyóre ítara nizeré nize basibólla. Lekin Mok Murung ókkole dhoilla bodoilla, Samma Kumi dhoilla bodoilla, ítara ziín niki Arkan sári dár goidé asé, ítara nize baze hoór. Añárar beçaindóre, añárar fuaindóre, añárar zerfuaindóre Mok bagi ókkole bola zori dóri dóri loi zargói, loi zaiyóre training der, ítarar hóbor sora ói giyé goi, en ói giyé goi, en ói giyé goi. Bolke ítara ek hotá serang dóri dóriyoré, nam dóri dóriyoré, hon farattú hodin, hozon loi giyé goi de, hon tarikor din loi giyé de, boc hodún de, ki nam de, buijjó né, Murung Turung koum ókkol ziín niki asé, ítarar murubbi ókkolor torfóttu social media mazé, Mogor bodda bodda media mazé tulí der uá ín uá. Buijjó né? Te ehón Mok bagi ókkole basi faribólla sirif yían íkka firai diyé de uá. Buijjó né? Asól, mani ítarar hefazotilla, ítarar seftilla añára training didde, ARSAttú basabólla, en goríbolla, en goríbolla. ARSAttú hoó taráre basa forer. Buijjó né? ARSAye honódin ítararé no mare, awam pablik ókkolore. ARSAye mare de, ziín Mok bagi, Mok terrorist ókkol Ruáingga koumoré zulum gorédde asé. Ruáinggar fara fara zaiyóre, Ruáingga koumoré zulum gorér, marfit gorér, dóri loi zargói, dahati gorér, goru, sool, buijjó né ziya, yar baade endilla totor hari ókkol óite asé né nái, dana, ziín asé eriya Ruáingga koumor, ín bekkún dahati gorí gorí loi za de rasta foiçáttu, gari bori bori, tharak bori bori, ARSAye íinoré mare de. Buijjó né, ARSAye awam pablik ókkol aza goré de íinoré no mare. Te hísabe Mok bagi ókkole sirif firai didde íkka uá. Yar baade goto hailla foór dua Bangladecor hókumotor torfóttu hoduggún goru ókkol de ze Mok bagi ókkole Ruáingga koumottú dóri dóri loiyóre Bangladecor ókkole bicer de. Buijjó né, Bangladecor border guard fulicor torfóttu dóijje ódde dua. Yar baade ar diyan tinan Bangladecor hóbor asé, dahait ókkol dóijje, dahait ókkole manúic ókkol kidnap gorí loi giyé de, endilla beca beci manúic ókkolore basai loiyé de Bangladecor fulicor torfóttu endilla hóbor. Te diyan tinan asé, onoráre añí baçí baçí gorí buzái di. Foila cúruttu fotór mazé dekódde, itará duizon daháit beci deri foijjonto manúic ókkolóre dóri dóri loi zaiyóre kidnap gorí thiañ foicá gunári loitó de endilla. Te soledde Januari macór 24 tarikór din, yáni cúkkurbaror din, Bangladecór hókumotor torfóttu duizon daháit iínoré dóijje. Endilla aró 10 zonottú dóradóri óre 15 zon hañsé hañsé daháit ókkol dáiye goi. Te ítararé Bangladecór fulicor torfóttu tuat asé hoiyóre leikké. Endilla Bangladecór uggúa fulicor boro, zibár nam óilde Superintendent Muhammad Rahmatullah hoiyóre nam fulicor boro óriya. Íbar torfóttu hoiyé de motafe, ére ziín niki itará manúic ókkolóre dóri loi giyé goi de asé, aijjattú beci deri foijjonto óre endilla 7ta 2 háfta age itará loi giyé goi de endilla 15 zon hañsé hañsé manúic ókkolóre Bangladecór fulicor torfóttu basai loiyé hoódde zana giyé. Te 15 zon iínor mazé fañs zon óilde Bangladecítta manúic, gerami manúic, ar 10 zon óilde añárar Rohingya koum. Te 15 zon total iínor mazé sówa hañsé hañsé guri guri fuain ókkol asé. Buijjó niya? Ítararé itará dóri loi zai baade ére mura bútore rakíl. Te rakí baade ítarar egana gucíttu dhoilla bodhoilla dómki ógaira diyóre, video ógaira di social media mazé ziín niki onorá dekó, zalem ókkole, daháit ókkole, manúic ókkole dóri loi zai foto video ókkol dhoilla bodhoilla gorí óre bair goré de. Te endilla gorí gorí óre thiañ foicá usól goré, thiañ foicá usól gorí baade manúic iínoré eri de. Itará endilla goré de eriya. Toi itará duní zon, yar baade itarar gang or mazé aró kissú manúic accíl. Toi itará beci deri foijjonto iín gorédde manúic ókkolóre dóri loi zai, loi zai gunári lode, ziínor mazé Rohingya ókkolóre loi za, yar baade Bangladecítta manúic ókkolóre loi za, loi zai itará goré. Te háir zeén ók, daháit itará duní zonoré dóri felaiyé, yar baade ar ziín niki 15 zon hañsé hañsé manúic basai loiyé de asé, ítararé endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla hefazoti zagar mazé raikké ar mumkin ítarar uore ziyán ziyán gorá foré itará yían goríbo en hoiyóre leikké. Te hóbor beci lamba bái, ene loi onoráre añí baçí gorí buzái di ze zani faro fán. Yar baade endilla goto háliya aró ekkán hóbor publish óiye Bangladecór media mazé leikké de motafe Januarir 25 tarikór din ba nelai de eriya. Bangladecór zibá niki fulic department asé de asé, ítarar torfóttu 14 wá hañsé hañsé Rohingya, yar baade ar tinnúa óilde Bangladeci manúic ókkol, yar baade uggúa dalal ó. Buijjó niya? Ítara bekkúnoré endilla Malaysia loi zaibólla bóliyóre dalal ókkolé endilla loi zadde dhíka dói ar dhíkar mazé lorasora gorédde, activity ókkol gorédde, inor babote zani fari baade endilla uggúa cuppe cappe operation solaiyé Bangladecór fulicor torfóttu. Te goto háliya azinna time 3 bazedde tunor mazé Bangladecór time eriya, ziyán niki bas sora hoódde asé Bangladecór mazé. E yíanor elakar mazé zaiyóre itaráre dóijje en hoódde eriya, buijjó né ze. Te ziínor mazé niki tinnúa Bangladecítta, yar baade ar uggúa guri fua, morot fua, yar baade ar 14 hañsé hañsé Rohingya ókkol, ziínor mazé maiyafuain, morotfuain, maiya zuaiya. Te íin bekkúnoré Bangladecór hókumotor torfóttu dóijje, dóri baade ziín niki fulic department asé de asé, ítarar hañsé foóñsai diyé en hoiyóre leikké, íin lamba gorí leikké de asé bái, en óile onoráre añí baçí gorí óre buzái di de. Yar baade endilla aró ekkán Bangladec Rohingya refugee camp ottu neeli aiccé de endilla ekkán hóbor. Endilla añárar Arkanor Kullungor zibá niki uggúa Mustafa Kamal hoiyóre, íta uggúa bodda daháit, buijjó niya, ziín niki daháit ókkolor sóddar ókkol asé de asé Bangladecór refugee camp mazé, endilla daháit ókkolor sóddar ókkolor bútore íta uggúa sóddar eriya Mustafa Kamal hoódde íte Kullungor bóle asól. Te Bangladecór ziín niki APBN fulic asé de asé, ítarar torfóttu ítarare dóri loi giyé goi hoódde zana giyé. Toi íte Bangladecór refugee camp or mazé zeto kisímor niki crime ókkol asé de asé, ínor mazé íte cámil asé hoódde endilla zana giyé, manúic ókkolóre kún karaba gorá, baade kidnap gorí óre loi za, ziín niki asé de asé, ínot óite, yar baade maramari óite, yar baade zeto kisímor zulum ókkol goré eriya, ínor mazé íte mani cámil asé de yían Bangladecór hókumote zani fari baade ítare zaiyóre dóri loi giyé goi hoódde zana giyé. Yar baade bái enol, eçé hoitó sailé de Bangladecór refugee camp or aró dhoilla borilla beci hóbor ókkol asé ya. Yar baade ar kessú manúic ókkole Rohingya koumolla hátiyar dóriyoré Rohingya koumoré basaibó hoiyóre Bangladecór refugee camp or mazé zulum gorédde dhoilla borilla kisímor endilla beci neeli aiyédde dahá zar. Toi házuriyoré bái enol Rohingya koume saáde tuáñra bekkún sairó bái endilla goto December macór 25 tarikká ziín niki hodún tuáñra slogan ókkol lagailá de asé. Buijjó niya? Toi sirif ibá no, yar beci deri foijjonto goríyum, goríyum, goríyum hoi hoiyóre, lekin nizor koumolla ham goródde de kessú dahá no zar. Lekin koumoré zulum gorá zibá asé de asé, ibá aijjó foijjonto eri no zode dahá zar. Te hás goríyoré Rohingya koume request gorédde, zeéndilla niki Rohingya koumor hókkor tonzim, Arakan Rohingya Salvation Army hoi zetará asé, ítara zeéndilla niki Arakanor mazé Rohingya koumolla mehénnot gorér, faille onorá yó zaiyóre yían goró, zeéndilla niki onorár zubane yar age hoóila ettehad óiye, ettefak óiye hoiyóre. Te sirif ettehad, ettefak namor óile noóibo, hamor ówa foribó, en hoór Rohingya koum, buijjó niya? Háir, hotá hoitó sailé bái, enil beci asé, lamba ói giyé, céc gorí dir.